Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Abu Sa'idin al-Khudri. Qala dawu sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala ingat innal ghadaba setuhune emosi jamratun iku wang wa fil qalbi ibni Adam. Fil qalbi ibni Adam ing dalam ati anak Adam. Ala tarona ana toh ora ningali sapa sira kabeh ila humrati ainaihi maring abange mata lorone ibni Adam wantifahi audajihi lan mlembunge pira-pira otote sarape ibnu Adam. Faman maka utawi sapa wong wajada iku ngrasakaken sapa man mendalika saking mengkono-mengkono ikilah ghadab mulai mulai berubah fisiknya, merah matanya, merasakan sayan ing suwiji-wiji fal yulsik maka becik nempelaken sapa man nempelaken khaddahu ing pipiye man ditempelaken bil ardi kelawan tanah. Wa kanalan ono apa hadza iki resepe Kanjeng Nabi untuk menempelkan pipi ke tanah. Isyaratun iku maksude si isyarat ila sujudi maring sujud supaya sujudlah salat. Wa tamkini a'azzil a'dha'i lan menempatkan paling muliae anggota-anggota tubuh ditempatkan min adzalil mawadhi'i ing dalam paling rendahe pira-pira tempat. Wa huwa utawi adzalul mawadhi' at-turabu iku adalah tanah. Maksudnya apa? Menempatkan hal yang paling elit ditempatkan ke tempat yang paling rendah. Maksudnya sih ritas tasyira supaya ngerasaaken bihi kelawan menempatkan kelawan sujud mau merasakan an-nafsu opo ati merasakan az-zullah ing kehinaan wa tuzayalulan ditinggalaken dipisahi bihi kelawan sujud al-izzatu opo kemuliaan wa zahwulan kemuliaan alladzi huwa kang utawi zahwu sababul ghadabi iku sababe sewot. Warawa meriwayatkan Ibnu Umar sapa Ibnu Warwiyah diriwayatkan apa anak Umar apa setuhune Sayyidina Umar. Ghadiba iku sewat sapa Sayyidina Umar yauman ing dalam siji dina. Fada'a nuli njaluk ay talaba njaluk sapa Umar bimain kelawan banyu. Ambilkan air fastan syaqa nuli nyerot banyu sumur sapa Sayyidina Umar. Istinsyaklah beliau. Wa qala lan dawu sapa Umar innal ghadaba setuhune emosi minasyaitani iku saking setan. Wa hadza utawi iki banyu istinsyak yudhibu iku ngilangaken apa hadza al ghadaba ing emosi. Wa qala dawu sapa Urwatu bin Muhammadin lamma stu'miltu alal Yaman qala li abi awullita qultu na'am qala fa idza ghadibta fanzur ila samai fawqaka wa ila al ardi tahtaka. Lama stukmiltu ing dalam nalikane dipekerjakan sapa ingsun alal Yamani ing atase ngurusi tanah Yaman. Artinya saya dijadikan gubernur di Yaman. Kala maka takon li maring ingsun abi sapa bapak ingsun, bapaknya Urwah yakni Muhammad. Awulita ono to dilantik sapa sira? Apa kamu dilantik jadi gubernur? Kultu jawab sapa ingsun na'am nggih. Qala jawab dawu sapa ikilah abi fa idza ghadibta maka ing dalem nalika sewot sapa sira kalau kamu lagi emosi fangzur maka ningalono sira lihatlah kamu ila sama maring langit fauqaka ing dalem sedhuwure sira wa ilal ardilan maring bumi tahtaka ing dalem sangisore sira summa azim nuling agungaken sapa sira khaliqahuma ing pencipta langit lan bumi. Warwiya diriwayatkan apa anak Abu Dzarrin apa setuhune Abu Dzar kala iku ngucap sapa Abu Dzar li rajulin maring suwiji wong lanang. Ya benal hamra, he anake wong abang. Maksudnya ini menghina satu suku tertentu, ras tertentu. Jadi agak-agak rasis.
ucapan-ucapan yang rasis. Ucapan Abu Dzar kepada seseorang, ya lagi bertengkar ini rupanya Abu Dzar itu. Fi khusumatin, memang Abu Dzar itu orangnya lumayan saklek ya. Lumayan saklek Abu Dzar. Orangnya konsekuen juga, ya, meskipun saklek tapi konsekuen. Kayaknya Abu Dzar. Fi khusumatin ing dalam tukaran, bainahuma ing dalam antara Abu Dzar lan rajul. Fabalahun nuli tumeka zalika apa mengkono ucapane Abu Dzar. Tumeka Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Rasul, ya Abu Dzarrin, bala wis takoni ing ingsun anaka apa berita setuhune sira al-yauma ing dalem dina iki. Ayarta iku mengolok-olok ngece-ngece sapa sira akhaka ing sedulur sira bi ummihi kelawan ibuwe akhaka. Kamu urusannya apa dengan ibunya dia? Yang salahkan, yang bermasalah dengan kamu itu kan orang tersebut, gak usah bawa-bawa ibu. Faqala nuli jawab sapa Abu Dzar, na'am nggih, kula ngece-ngece ibune niku tiyang wau. Fantolakon nuli budal. Nah, akhirnya diwarai mengkonon, dibilangin Rasul begitu, akhirnya tersadar Abu Dzar, ya udah kalau gitu saya mau minta maaf. Fantolakon nuli budal sapa Abu Dzarrin, sapa Abu Dzar liur dia supaya jaluk, supaya gawe ridho sapa Abu Dzar sahibahu ing bakure Abu Dzar, ingin minta maaf. Fasabaqon nuli dingini dikitihu ing Abu Dzar ar-rajulu sapa wong lanang mau. Sebelum dia nyampe ke orang tersebut datang kepada Abu Dzar. Fasallama nuli uluk salam sapa rajul alaihi ing atase Abu Dzar. Akhirnya ya udah, itu golongan sahabat tuh ya, namanya manusia bertengkar itu ada. Tapi ya mereka tetap bersikap objektif, mereka bersikap jujur. Ya saya salah, kata Abu Dzar, meskipun hatinya panas. Oleh Rasul, kamu gak usah bawa-bawa ibunya orang yang bersangkutan, kamu gak usah bawa-bawa dia. Ya sudah, minta maaf. Jadi objektif sahabat itu. Seberapa semarah apapun mereka masih bisa objektif, masih bersikap jujur. Nah, ini harga yang mahal. Dan bahkan kalau kita baca raja-raja, khalifah-khalifah yang terkenal yang terkenal fasik, yang terkenal bengis, itu mereka ada kejujuran. Mereka ada kejujuran. Nah, ini hal yang susah ini. Jadi sefasik apapun model kayak beberapa orang khalifah Bani Umayyah, tapi mereka tetap memiliki kejujuran, masih objektif. Abu Dzar marah kan, tapi masih objektif. Kalau sekarang kan banyak yang tidak objektif, tidak ada, susah cari objektivitas sekarang. Fasabaqahu ar-rajul fasallama alaihi fadzukira nuli diceritakan apa dalika apa mengkono kejadian li Rasulillah maring Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Rasul, ya Abu Dzarrin irfa ngangkat sira raksaka ing sirahe sira, fangdzur nuli ningalono sira, sumaklam nuli ngertiyo sira, pahamilah kamu anaka ing setuhune sira iku lasta iku ora ana sapa sira iku bi afdhala kelawan wong kang luwih utama min ahmara tinimbang wong kulit abang fiha ing dalam bumi. Wala aswada lan tinimbang wong lu ireng, tidak ada. Kamu tidak mengungguli ras tertentu, sama aja mau kulit hitam mau kulit merah, kecuali produk kapitalis, produk pemutih kulit bikinan orang kapitalis, ya mereka sangat rasis itu, menilai perempuan dari warna kulitnya. Jadi jangan sampai punya kulit yang hitam, jelek itu kulit hitam, harus diputihkan, bayar ke saya. Nah ini, saya punya alat untuk memutihkan kulit. Ini sudah rasis sebenarnya itu. Wala aswada illa an
tafdula angin yang ngungkuli sapa sira hu ing wong aswad atau ahmar. Kalau kamu melebihi mereka bi amalin kelawan kerja, kelawan karya. Kamu punya karya apa? Kamu punya kerja apa? Kamu punya keahlian apa? Kamu bisa berbangga-bangga. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika fal yafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Fadl dari Gusti Allah itu lebih elit daripada yang dikumpul-kumpulkan. Fadl. Kok saya bisa punya keterampilan begini? Kok saya bisa begitu? Nah ini kan kalau bukan fadl Gusti Allah dari siapa? Punya keterampilan itulah lebih utama dari harta yang dikumpul-kumpulkan manusia. Punya amal, punya karya. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, fa idza ghadibta fa in kunta qa'iman faqud. Idza ghadibta ing dalem nalika sewot sapa sira, fa in kunta moko lamun ana sapa sira qa'iman iku wong kang lagi ngadeg. Kalau kamu lagi berdiri pas marah, ya faqud maka lungguh sapa sira. Duduklah untuk menenangkan pikiran. Tarik nafas yang dalam-dalam, keluarkan nafas perlahan-lahan. Nah, itu melegakan pikiran juga. Lagi pusing, lagi kecewa, lagi sedih, lagi marah, tarik nafas dalam-dalam. Fa in kunta lamun ana sapa sira qaidan iku posisi wong kang lagi lungguh. Fataki moko turu ana sapa sira. Rebahan coba. Fa in kunta lamun ana sapa sira iku mutakian wong kang leleangan ya, leleangan begini. Apa bahasa Indonesia leleangan tuh apa sih? Begini tuh, bermalas-malas pakai ini, menyandarkan kepala. Fattaji maka turono sapa sira. Wa qala dawu sapa al-Mu'tamir ibn Sulaiman, kana ana sapa rajulun suwiji wong lanang. Mimman saking kaum kana kang ana sapa man qablakum iku ing dalam sedurunge sira kabeh. Ada seseorang yang dobu iku sewot sapa rajul. Fayastaddu nuli berat, nuli banget keras. Ghadabuhu apa sewote rajul. Fakataba nuli nulis sapa rajul salasa sohaifa ing telu pira-pira lembaran ditulis. Wa ata lan maringaken memberikan sapa rajul kula sahifatin ing setiap lembar. Diberikan rajulan ing suwiji wong lanang. Dia menulis 3 lembar tulisan, setiap tulisan dikasih kepada seseorang. Wa qala berarti kan ada 3 orang yang dikasih lembaran. Wa qala lan ngucap sapa rajul lil awwali maring wong pertama. Idza ghadibtu ing dalem nalika sewot sapa ingsun, kalau nanti aku marah, fa'ati maka aweho sapa sira, berilah kamu ni ing ingsun. Maringono sapa sira ni ing ingsun. Kamu kasihkan ya ini tulisan kalau pas aku lagi marah. Hadihi aweho hadihi ing ikilah sahifah, ing ikilah lembaran. Wa qala lan ucap sapa rajul tsani maring wong kaping pindho, idza sakana ing dalem nalika lerep ba'dul ghadabi apa sebagian sewat ingsun, fa'ati moko aweho sapa sira. Aweh ni ing ingsun hadihi ing iki lembaran. Wa qala lan ucap sapa rajul tsalithi maring wong kaping telu, idza dhahaba ing dalem nalika wis ilang ghadabi apa sewat ingsun, fa'ati moko aweho sapa sira ni ing ingsun hadihi ing ikilah lembaran. Fastadda nuli keras ghadabuhu apa sewate rajul yauman ing dalem siji dina. Fa'ata nuli maringi sapa al-awwal maringi as-sahifata ing lembaran al-ula kang pertama. Jadi ketika pas lagi marah berat, dia dikasih oleh sahabatnya lembaran yang dititipkan kepada sahabat tersebut. Faidan tiba-tiba fihaiku ing dalam sahifah ma anta utawi kata-kata ma anta wa hadzal ghadab. Ma utawi opo i anta iku sira wa hadzal ghadab sertane ikilah sewot. Apa urusan kamu dengan amarah emosi? Urusan kamu tuh apa? Urusan kamu apa? Kok kamu sampai marah-marah merasa berkuasa, merasa gimana? Toh innaka, toh kan kamu sungguh setuhune sira lasta iku ora ana sapa sira, ora ana biilahin ta ngono. Ana bae ya.
bi ilahin iku kelawan Tuhan. Kamu toh bukan Tuhan. Artinya kamu tidak bisa mengatur semua orang untuk cocok kepada kamu. Jadi adanya orang yang tidak cocok kepada kamu itu berarti memantapkan status kamu sebagai kawulai Gusti Allah, sebagai hambanya Gusti Allah. Kamu merasa sebagai hamba Tuhan, tapi gaya kamu kok seperti Tuhan. Nah ini kan, jadi tidak pantas. Kalau kamu Tuhan, bolehlah semua orang harus cocok ngikutin kamu. Tapi kamu kan soalnya bukan Tuhan. Jadi biasa aja lah kalau misalkan ada orang yang tidak sesuai dengan hati kamu, dengan keinginanmu. Toh bukan Tuhan ini. Kalau status kamu Tuhan, ada orang yang tidak cocok di hati kamu, ya silahkan kamu marah. Misalkan ada orang maksiatnya, ada sekelompok manusia, maksiatnya berlebihan, yang jadi Tuhan silahkan aja. Mau mengazab kek, mau ditunda azabnya kek, terserah saja. Bisa marah-marah. Kamu persoalannya bukan Tuhan itu. Bahkan kamu sering menyatakan diri sebagai hamba Allah. Kamu menyatakan diri sebagai seorang hamba. Kalau seorang hamba itu kan ya biasa. Manusia itu ada yang cocok, ada yang tidak cocok. Biasa aja. Nggak usah marah-marah, tidak usah dibawa ke hati. Misalkan ada orang yang tidak cocok dengan kita, ya biar aja. Iya. Lastabi'ila akhir. Urusan kamu dengan emosi itu apa? Innama anta angin pasti utawi siro basarun iku menungso biasa. Yusiku kang parek-parek ayak kula opo yeto mangan. Bak duka opo sebagian siro bakdon ing sebagian sejene. Kamu kan sudah kamu kan manusia biasa yang usia kamu habis dimakan waktu. Bentar lagi juga mati. Sebentar lagi juga mati, tahan aja. Tahan saja. Kalau sudah mati kan nggak ada urusan lagi. Jadi kalau sudah mati nggak usah panas-panasan lagi. Tenang aja. Disakiti orang itu kan cuma sekedar nanti tunggu beberapa waktu lagi juga mati. Sudah nggak usah sewot-sewot. Kalau bukan kamu yang mati, ya orangnya yang mati, dianya. Jadi kan urusannya selesai. Kalau orangnya sudah mati kan selesai. Fasakana nuli lerep ba'du ghadabihi apa sebagian sewote rojul mau. Ya sudah, agak tenanglah pikiran dia. Sudah agak tenang. Fa'akto nuli marini asani fa'uktiya ya fa'akto. Tadi yang pertama fa'uktiya mabdi majhul aja. Fa'utiyah diparingi sapa rajul as-sahifatal ula ing sahifah kang pertama. Di sini pun fa'utiyah nuli diparingi sapa rajul as-saniyata ing sahifah kaping 2. Fa idzan tiba-tiba fiha iku ing dalam sahifah kaping 2 irham utawi redaksi irham man fil ardi yarhamka man fis sama. Irham melasono sira man ing makhluk fil ardi kang ing dalam bumi. Tebarkan kasih sayang di muka bumi itu. Kalau kamu bisa menebarkan rahmat di muka bumi, loh yarham, maka pasti melasi ka ing sira man sapa wong sapa Gusti Allah, ya Gusti Allah fis sama'i kang ing dalam langit. Ya artinya di langit itu bukan berarti Gusti Allah bersemayam di langit. Maksudnya yang maha tinggi, yang maha elit, yang maha elit. Jadi kalau kamu merahmati, mengasihi makhluk yang berada di garis bawah, maka yang berada di atas yang maha luhur akan mengasihi kamu. Nah, itu kan kuncinya itu aja. Orang masuk surga kan rahmat. Tidak bisa mengandalkan amal ibadah masing-masing. Kita nih nggak bisa mengandalkan ibadah untuk bisa masuk surga, kan nggak bisa. Illa an yataghammadani Allah birahmatih. Boleh seseorang itu masuk surga kalau dapat kucuran rahmatnya Gusti Allah. Nah, kalau kucuran rahmatnya Gusti Allah gimana supaya dapat kucuran rahmat? Ya itulah, tebarkan kasih sayang di muka bumi, maka niscaya Allah akan menebarkan kasih sayang buat kamu, menebarkan rahmat buat kamu. Fa'utiyah nuli diparingi sapa rajul as-salisata ing sahifah kaping 3. Fa'idzan tiba-tiba fiha iku ing dalam sahifah as-salisah
khudh an-nasa bihaqqillah utawi redaksi khudhin nas bihaqqillah fa innahu la yasiluhum illa dzalika. Khudh ngalapo sira an-nasa ing masyarakat bihaqqillah kelawan haqqi Gusti Allah. Fa innahu karena setuhne kelakuan la yasilu iku ora tumeka ing nas apa illa dzalika ing angin mengkono haqqullah. Aila tu'atil tegese aja ngangguraken sapa sira al-hududa ing pira-pira had. Wa ghadiba lan pernah sewot. Al-Mahdi sapa khalifah Al-Mahdi ala rajulin ing atase suwiji wong lanang. No, faqala nuli ngucap Syabibun sapa Syabib. La taghdab aja sewot sapa tuan lillahi karena Allah. Barangkali Anda marah karena Allah. Allahnya sendiri tidak begitu marah. Kok Anda marah atas nama Allah? Tuh, Anda marah atas nama Allah. Marahnya berlebihan. Padahal Allahnya marahnya aja tidak banget. Ya tidak begitu sewot amat Allahnya sendiri. Kok kamunya sewot atas nama Allah? Jadi la taghdab. Ojo sewot sapa sira lillahi karena Allah bisadda. Kelawan luwih banget min ghadabihi tinimbang sewote Gusti Allah li nafsihi karena zate Allah. Allahnya sendiri enggak terlalu sewot kok. Allahnya sendiri tidak terlalu sewot. Nyatanya meskipun orang tersebut maksiat, Allah kan tetap ngasih kesempatan hidup, masih ngasih rezeki, masih ngasih kesempatan bernafas. Jadi jangan merasa jadi Tuhan. Jangan sok merasa jadi Tuhan. Allahnya sendiri itu banyak toleransinya. Kamu yang bukan Tuhan kok toleransinya nggak ada. Berarti melebih-lebihi Gusti Allah, melebih-lebihi Tuhan. Tuhannya aja maha toleransi, kamunya kok tidak ada toleransinya. Wah, ya berarti melebih-lebihi Tuhan. Tidak boleh ditentang, tidak boleh mampu omong sama sekali, tidak boleh dikasih masukan sama sekali. Faqala nuli ngucap sapa Al-Mahdi, khallu uculaken sapa sira kabeh sabilahu ing dalane rajul. Wallahu ta'ala.